You know, to do this in other mining jurisdictions. Nunani allani akuersissutinik qinnuteqartoqaraangat taava 10.000-imik 20.000 dollarinik akeqartarpoq. Qaammatinilu pingasuni sivisutigisumik suliarineqartarluni. Kalaallit Nunaanni akuersissummik qinnuteqaatit ukiut sisamaat affaq angullugu sivisussusilimmik suliarineqartarput. Tamannalu isumaqarpoq Kalaallit Nunaat nunarsuarmioqatitsinnut unammillernissaminut piginnaaneqanngitsoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum tamassa. Qujanaq. Sooruna Killap Aalaannguani atassanik qaqqutigoortunik aatsitassarsioqatigiiffik Tanbreez Mining aatsitassarsiornissaminut nutaamik qinnuteqaqqittariaqartoq? Tassa ersaaqqinnaamik nassuiaatigivarsi tassami suliniut 0,5 million tonsininngaanniit 1,5 million tonsinut annertusinera. Tassa pingasoriaammik annertusinera peqqutaanerpaat ilagivaat. Kisianni tassami aatsitassaq taannaannaavoq. Taamatut isumaqarnarsinnaagaluarpoq kisianni soorunami pinngortitamut sunniutigisinnaasai ilisimanagit Naalakkersuisut tungaaninngaanniit inooqataaffigisinnaanngilarput akuersissummik tunisissalluta. Taamaammat misissuinissat nutaat saqqummiunneqassasoq kissaatigisimavarput. Taamatut oqareeraluarlunga oqassuunga imatut nipeqassanngilaq aamma Naalakkersuisut kinguarsaaniarsarisut minnerpaannguamilluunniit. Aa, tassami apeqqutissama tulleraa tassa Tanbreez Mining qinnuteqaataa siulleq 2013-imi taamanikkut tunniunneqarpoq. Ukiut marluk qaangerlugit suliarineqarpoq. Maannakkut qinnuteqaat nutaaq piumasaqaatersi qanoq sivisutigisumik suliarineqassava? Apeqqutaalluinnarpoq Tanbreez Miningip nammineq qanoq sivisutigisumik suliarissaneraa. Imaappa aatsitassarsiornissamut noqqaanerit innuttaasut noqqaanerat nunatta karsiata noqqaanera isaasalerlugu ukiuni marlunni aamma kinguarteqqinneqassaaq? Taanna piumasaqaataassappat pinngortitatsinni neriaginninnerput innarlissanngikkutsigu aap taamaassooq. Oqaatigerusuppara kisianni massakkorpiaq ulluni qaninnerni tassa aatsitassaqarnermut ataatsimiititaliamut ilisimatitsissut apuunneqassooq. Aatsitassarsiorluni suliniut alla qaammatit marluk affarlu suliarineqareerluni akuersissummik innersuussinitsinnik imalik apuutissaaq. Taamaammat suliami suliamut soorunami assigiinngittarpoq qanoq sivisutigisarnersoq. Suleqatigilluarniaraanni illuatungeriit tamarmik imminut paaseqatigiillutik suleqatigiittariaqarput. Tassani immaqa ilikkagaqarfigisinnaavarput tamatta Naalakkersuisut tungaaninngaanniit, pisortat tungaaninngaanniit taavalu aamma aatsitassarsiorfimmit. Kisianni aamma oqaatigerusuppara sapaatip akunnerup tullia oqaloqatigineqassapput Tanbreez Miningikkormiut, Greg Barnesikkormiut soorunami. Imatut tusagassiuutitigut avoqqaarinneqattaarluni angusaqarfiunaviannginnami, taamaammat aaqqiissutissanik qanoq ililluta uagut pisortat tungaaninngaanniit ikorfartorsinnaavagut sukkanerusumik suliaq suliarineqassappat. Kisianni aatsitassanut inatsit tassaavoq taanna malitassarput malillugulu sulisimavugut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illillu.